oigo. Lo dices una sola vez más y me doy de baja para ya no volverte a escuchar. ¡Ya llegaron las pizzas! ¡Ay, ya no te voy a escuchar! No oigo, soy de palo, tengo orejas. ¡Ya llegaron las pizzas! ¡Hola, amigos! ¿Qué hacen? ¡Nachochen! Dile a Ramiro que ya deje de decir que ya llegaron las pizzas. ¡Ya no lo aguanto! ¡Oh, no es así, Emilio! Es con más acento. Mira, escucha.